Izopio tam ta phỏ à hết lẽ thao Khamen asinbi Khamen asinba bi maroi bak phadigom or samaroi jira machu khabai otpa maroi siga chana bathum ising masing otpa morok akupa or morok asuba chana kada bathum sing khara otpa si chang da leiba lei kupa hangba hai phet otpa sing khara